Kevin Nico Subatan, 33 anyos, soltero, can 56, San Antonio Poblacion, Calabanga, Camarines Sur. Aki ninda Ramon Yu Changtan, asin Analisa Basel Suba. Buot mag-agom kay May Joy Casais Gaspi, 30 anyos, Daraga, kan Deca Homes, Granville, San Felipe, Naga City, aki ninda Policarpio Mateo Gaspi, asin Richilda Tadeo Casais. Para man kay John Bell B. Ibanez, 30 anyos, soltero, kan Lourdes, San Jose Pili, Camarines Sur, aki ninda Isagani, Ibanez, asin Maria Virginia Bronjal, buot mag-agom kay Anjanet Belga, 27 anyos, Daraga, kan Santo Niño Street, Peña Francia, Naga City, aki ninda Arcangel Belga, asin Salvacion Solo. Ikatulong tawag para kay John Marod R. Robles, 35 anyos, soltero, kan Barangay Tagas, Daraga Albay, aki ninda Amelito Robles, asin Marisa L. Razon. Buot mag-agom kay Tiffany Andrea J. Gianan, 34 anyos, Daraga, kan Peña Francia Avenue, Naga City, aki ninda Eladio Gianan Jr., asin Francia Jovellanos. Asin para man kay Romel Villanueva Parado, 34 anyos, soltero, kan San Felipe, Naga City, aki ninda Manuel Parado, asin Rosalina Villanueva. Buot mag-agom kay Marifran Sambo Ogoy, 30 anyos, Daraga, kan San Felipe, Naga City, aki ninda Rodelio Ogoy, asin Esther Sambo. Kung si isay man po ang may naaaraman na makakaulang sa pagresibininda kan banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po na magdulok sa satuyang kura paroko o magdyan sa opisina kan satuyang parokya. Salamat po. Liwat Diyos marahay na aga po sa indugabos mga tugang. Sa liturhiya niya tungunyan sa tuyang pinagigirumdom ang gabos na mga gadan na paratubod. Bilang kabtang kan banwaan kang Diyos, sa pakisumaro sa hukbo nin kalangitan, asin sa inda na sa tong mga tugang, kita sararo na mamibi para sa saindang kapahingaloan. Hagadon man yato sa Diyos na maugayon ang bendisyon para sa sainda. Tanganing danay nindang makaibahan siya sa langit nun na kahadean. Lugod sa mga pamibi niyato aroal daw, danay niyatong rumdumon ang gabos na mga gadan, hagadon an sa indang tabang, asin itautaman an sa tungtabang sa paagi nin sa tuyang pagpamibi. Makakaibahan po niya to sa Santa Misang ini, iyo si Reverend Father Ryan O. Fenis. Matindog na po sa pagpuon.
Sa ngaran ka na ba, asingkan aki, asingkan Espiritu Santo. Amen. An grasya na Jesucristong kagurangdanta, an pagkamot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indogabos. Asin sa saimong espiritu. Mga tugang akon taan sa itong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala kunin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria Dani na Virgen, sa gabos na Angeles Sin Santos, asin sa indo mga tugang, nakipamikbi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Maherak ka, kakurangan, maherak ka, Kristo, maherak ka, Kristo, maherak ka, kakurangan, maherak ka, kakurangan, maherak ka. Mamibi kita. Kagurangnan, namibi kami, kaugayang daunggaan sa mong mga pamibi. Nakun pakusugon ang samong pagtubod sa imong aki, na binangon hali sa mga gadan. Mapasarig man ang samong paglaom, sa paghalat kan pagkabuhay liwat, kan sa imong mga nasasangkuban. Huli ka Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sa nagahade, kasarukan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon, matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan mga babasahon. Pagbasa sa libro nin Kadonongan. Alagad ang mga kalag kan mga matanos, iingatan nin Diyos, asinda isinda magaagi nin kasakitan. Sa mata kan mga lulong, garo nagagadan ang mga matanos, asinan sa indang kagadanan, pinaguhon na sarong kasakitan. Binabayaan kita, kang mga matanos, alagad bako iyan kapahamakan. Ang totoo, sinda nasa katoninongan. Sa paghiling, garo sinda pinadosahan, alagad pano sinda nin paglaom, para sa buhay na daing kasagkoran. Kadikit ang sa indang pagdusa, alagad dakola ang bendisyon, naaakoon ninda. Binalo sinda nin Diyos, asin nahihiling na maninigo sinda sa iya. Binalo sinda sa horno, siring sa bulawan, asin inako sinda, siring na sarong tinutong na atang. Pag-abot nin Diyos sa paghukom kan mga matanos, magliliwanag sa inda, arog kan kalayong minasulo sa dagami. Mamamayo sinda sa mga nasyon, saka mga bulawan. Asin ang kagurangnan,
Iyo ang saindang magiging hade, sagkod paman. Ang mga naglalaom sa Diyos, makakasabot kan katotohanan. Ang mga maimbod na mag-eerok, kaiba niya sa iyang pagkamuot. Hulita ang mabuot siya, asin maheherakon sa mga banal na sa iyang pinili. Ini ang tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Malakaw ako sa kaibahan kin kagurangnan. Malakaw ako sa kaibahan nin kagurangnan. Igwang mga ngoso alagad dai nakakataram. Igwang mga mata alagad dai nakakamaan. Igwang mga talinga alagad dai nakakadangog. Igwang mga dungo alagad dai nakakaparong. Malakaw ako sa kaibahanin kagurangnan. Padagos akong nagtubod, dawangan ni ako nagsabi, makuri ang sakong pagtios, maski kan ako natakot asin nagsabi, mayon ng tawong masasarigan. Malakaw ako sa kaibahanin kagurangnan. Makulog para sa kagurangnan, kung nagagadan ang saro kan sa iyang mga banal. Surugoon mo ako, kagurangnan. Surugoon mo ako, na aking lalaki, kan babae mong oripon. Ako pinatalingkas mo. Malakaw ako sa kaibahanin kagurangnan. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Day nindo aram nakitang mga binunyagan kay Kristo Jesus. Binunyagan man sa iyang kahadean. Kaya ilinubong kita kaiba ni Kristo sa paagi kang bunyag sa kagadanan. Tanganing arog sa iya na binuway liwat kang kamurawayan kan Ama. Kitaman pwedeng magkaigwa ning bagong buhay. Hulita kun makisumarok kita kay Kristo sa kagadanan, na arog kang kagadanan niya, siring man, makikisumarok kita sa iya, sa pagkabuhay liwat, na arog kang pagkabuhay niya liwat. Aram ta, na dati tang pagkatao, ipinako sa krus, kaiba ni Kristo. Tanganing malaglag ang makasala na hawak, asin dain na kita, maging uripon nin kasalan. Hulita ang tawong gadana, talingkas sa kapangyarihan kan kasalan. Kung kita nagadan kaiba ni Kristo, nananarig kita, na mabubuhay man kita kaiba niya. Hulita aram ta, na si Kristo, binuhay liwat, asin dainan nanggad magagadan. Mayo ng kapangyarihan sa iya ang kagadanan. Tataramon ning kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
An kagurangnan, mapasaindo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kay San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Madulok sako ang gabos na itinatao sako kan Ama. An sa isay man na magdulok sako, da ko isisikwal. Hulito naghilig ako hali sa langit, nganing gibuhon ang kabutan ka nagsugo sako. Bakong ang kabutan ko, ang kabutan niya iyo ini, na mayong mawara maski saro sa mga itinaon niya sako, kundi bubuhayon ko sindaliwat sa uring aldaw. Buot kan Ama na ang gabos na nakakahiling asin nagtutubod sa aki, magkamit kan buhay na daing katapusan, bubuhayon ko sinda sa uring aldaw. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang ko kay Heso Kristo, kan nakaagi mga tugang na Oktubre 31, ipinagsilibrar po niya to ang Halloween. Ang sabi kan iba, maraot daang magsilibrar kan Halloween. Pero ano po ang maraot kung marahay asin tama ang pakasabot mo kan Halloween? Maraot ang Halloween kung maraot man ang paghiling mo asin pakasabot mo kan Halloween. Pero kung tunay asin tama ang pakaaram mo kaini, bakong maraot an Halloween. Ang Halloween mga tugang, hali po sa tataramon na hallow. Pagdakol, hallows. Buot sabihon, ang Halloween, Eve of the Saints. Taan hallow, buot sabihon, saint, hallow, saints. Kaya, ang Halloween, Eve of the Saints. Vispera, kan mga santos asin santas kan, mahal na Diyos. Kaya mayo po nin maraot na ipagsilibrar ang vispera kan mga santos asin santas kan mahal na Diyos. Ini po with regard to holiness, kabanalan, diba? Pangapudan sa tuya kan Diyos na later on magin man kitang mga santo asin santa kan mahal na Diyos. Buot sabihon ang Halloween mga tugang, mayo po nining koneksyon sa manananggal, mayo ining koneksyon sa kapre, mayo ining relasyon sa white lady, mayo ining koneksyon sa tiyanak, di ba? O ano pa man po na nakakatakot, arog kan multo, di ba? Minsan kaya ang mga nadadalan po niyato sa telebisyon, unahiling niyato sa tuyang mga social media of communication, mga nakakatakot. Pero ang Halloween, mayo yan koneksyon sa nakakatakot, pero may koneksyon sa kabanalan. Taiyan po, bispera, kan mga santos asin santas kan, mahal na Diyos. That is Halloween, Eve of the Saints, vispera, kan mga santos asin santas kan Diyos. Kaya ini, mapapadapit sa kabanalan, pangapudan kan Diyos, na maging kitang banal, arog sa iya. Kasuugma, November 1, ipinagsilibrar niya to an saro man na dakulang solemnidad. Ang solemnidad kan mga santos asin santas kan, mahal na Diyos. Solemnity of all saints. Kaya pinaggirumdum niya to, ang mga namumuta, siguro mga namumutan niya to sa buhay, na yaon na po sa langit, nakakahiling na po sa Diyos, to see God face to face. Sa theology po, inaapod yan na beatific vision, to see God face to face. As in, iyuman yan ang kamautan niya to, na mahiling niya to, face to face ang mahal na Diyos, duman sa langit. Sabi po, kan dating Arsobispo Kardinal kan Manila, si Jaime Cardinal Sin, igwa po nin duwang klase nin mga santo asin santa. Ang enot po, inaapod na canonized saints. Sinda itong nabuhay sa kabanalan, di ba?
asing kan sinda po nagadan, later on, pinagproklamar sinda kan Romano Katolikong simbahan sa paagi kan Santo Papa, na sinda po nabuhay sa heroic virtues, nabuhay sa kabanalan, kaya maninigo na maging modelo para sa mga tao sa buhay nin kabanalan, sa espiritual na pagkabuhay. Kaya example po, halimbawa sa mga canonized saints, halimbawa, Saint Teresa of Avila, Saint Teresa of Calcutta, Saint Therese of the Child Jesus, Saint Rita of Cassia, Saint Francis of Assisi, Saint Anthony of Padua, Saint Joseph, di ba? The Blessed Virgin Mary, yan po mga inaapod na canonized saints. Pinagproklamar mismo kan Romano Katolikong simbahan sa paagi kan Santo Papa na sinda modelo ning kabanalan para sa satuya. So iyan po ang enot na klase nin mga santo canonized saints. Igwanin bagong santo ngunyan, Saint Carlo Acutis, modelo, patron nin mga jóvenes. Diba? Magayon po yan na ang mga jóvenes tinitingala ninda, inaarugan ninda, hinahagadan ninda tabang si Saint Carlo Acutis. 15 years old kan siya po nagadan, pero very heroic, very holy ang sa iyang buhay. Nagpropagate siya lalong-lalo na for the love of the Holy Eucharist, ang Santa Misa, our Lord Jesus Christ. So, ang ikaduwang klase nin mga santo, iyon na po yan ang satuyang mga namumuktan sa buhay, mga kapwa niyato, na kansinda po nabubuhay, simple sana ang pagkabuhay, pero naglapigot man, naghinguwa man na mabuhay sa kabanalan, as in eventually, nagadan na yaon sa grasya kan Diyos, as in nakalaog sa langit. O siguro, yan na po ang satuyang mga lolo, as in lola. Siguro iyon na po yan ang satuyang mga magurang ama asin ina, o kaya itong mga tugang niyatong nagkaerenot na satuya, o baka ang satuyang kapitbahay na nabuhay man sa kabanalan, o kabarkada niyato, di ba? Nabuhay man sa kabanalan, nagadan na yaon sa grasya kan Diyos, asin pinasakat kan Diyos duman sa langit. O kaya ang mga santos asin santas, modelo niyato, bako sa katatakutan, kundi modelo niyato sa kabanalan, na later on sana maging arugman kita sa inda, maghinguwa kitang maging banal, tanganing makaibahan niyato, and to see God face to face in heaven. Ngunya naal daw mga tugang Nobyembre 2, sa tuyang pinaggigirumdum ang gabos na mga kalag, kaya inaapod ining All Souls Day, di ba? Kasuugma, All Saints Day, ngunyan, All Souls Day. Pero ang ginigirumdum niya to mga tugang, bako po itong mga kalag na yaon sa infyerno. Taan mga kalag na nagadan, na yaon sa estado nin makuring kasalan, mortal sin, dawa saro sana, dai po mapapalangit, dai mapapapurgatorio, kundi mapapaduman sa infyerno. Kaya ang mga kalag na yaon sa infyerno forever, yaon na po sinda sa infyerno, magsasakit because they do not see God face to face. Iyan ang dakulang kamunduan asin pagsakit na dain niya to mahiling asin makaibahan an Diyos. Kaya ang mga yaon sa infyerno, mayo na nin pag-asa. Kaibahan ninda duman si Satanas asin an sa iyang mga kampon na mga demonyo. Kaya bako yan ang hininguwan niya to na mapa-infyerno. Kaya nga ni inaapod kitang magpakabanal, tanganing later on, di ba, mapalangit kita sa herak asin pagkamot sa tuya kan mahal na Diyos. Kaya ang ginigirumdum niya to ngunyan, itong mga yaon pa po sa purgatorio. Kaya nga ni purgatorio, purga, purification, pinaglilinigan. Taan mga kalag po, mga tugang, dai pwedeng makalaog sa langit na maati. Tandaan niya to iyan. Kaya nga ni linilinigan sa purgatorio ang mga kalag, tangani na maging malinig, asin pag malinig na, makakalaog na po sa langit. Siyempre, sa tabang asing kapangyarihan kan, mahal na Diyos. Kaya iyan po mga tugang, ang
Masiguro mga namumutan yato sa buhay. Daiman yato sinda aram kung yaon na sa langit, baka yaon pa sa purgatorio, o kung yaon na sinda sa impyerno, maana kitang magiginibo ka yan. Pero por lo menos kung yaon pa sinda sa purgatorio, pinaglilinigan po sinda, pinagpupurify sinda, kaya purification, o dakulang tabang po, natabangan yato sinda. O kadaklan po sa tuya, nagpa-sementeryo. Ako po, ninhuli sa kadakol na schedule, digdi sa tuyang parokya. O ako, naenot na po akong nagbisita. Duman sa kuyang ama, asin mga namumutan kong mga relatives. Diba? Duman sa muyang sementeryo sa Iriga City. O kan Lunes, nag-home visit akong madali, nagpuli ako sa Iriga, o nagpangadji ako sa kuyang ama. Tanagadan naman, asin an sa kuyang mga namumutan sa buhay na nagadan na po. So iyan, o kaya ginigirumdum niya to sinda, takaipuhan nindaan sa tuyang tabang. Ano ang maitatabang niya to sa mga kalag sa purgatorio? Halimbawa, kasuugma, asin ngunyan, nagbibisita po kita sa sementeryo, magayon pong tradisyon, magayon na kultura, magayon na kaugalian po niya to iyan mga tugang. Pero pag nagpasiring po kita sa sementeryo, nagpasiring kita diyan, bako tanganing magyaba-yaba kita o maggaro kita mga modelong sige ang lakaw-lakaw sa lakaw-lakaw sa sementeryo. Nagdiyan kita because of a purpose. Asin ano ang purpose niya to? Tabangan ang mga kalag sa purgatoryong makahali na sin sa purgatoryo, asin sinda po mapalangit na. Kaya ano po ang pangapudan sa tuya? Tanganing matabangan niya to ang mga kalag sa purgatorio. First, prayers. Pagpamikbi. Diba? Anong mga klase nin pamikbi? Pwede man pong spontaneous prayer. Itong mga pangadjion na hali sa tuyang puso. Pinapangadji niya to ang mga namumutan niya tong gadan. O okay na po yan. Basta hali sa puso. Basta marahay. Okay na po yan sa mahal na Diyos. O kung may ginagamit man po kitang babasahon na pangadjion para sa mga kalag sa purgatorio, okay na okay po yan mga tugang. O kaya magpangadji po kita kan Santo Rosario, okay po yan. Magnovena kita para sa mga kalag sa purgatorio, okay po yan mga tugang. Asin ang pinakaurog sa gabos na forma, klase nin pagpapamikbi, iyo po ang selebrasyon kan Santa Misa. Don't forget that, brothers and sisters. Ang pinakaurog sa gabos na pangadjion, iyo po ang selebrasyon kan Santa Misa. Kaya magsisimba po kita. Asin pag nagsisimba kita, idulot niya to ang Santa Misa sa Diyos para man sa mga namumutan niya tong gadan. Utangani na makahali na sinda duman sa purgatorio, mapagbayadan na nindaan pag-stay ninda duman, asin eventually mapalangit na sinda mga tugang. Kaya buot sabihon, pag nagsisimba po kita, dapat magseryoso kita. Itong focus, ang satuyang at dapat attentive kitang marahay. Itaon niya to ang satuyang sadire, ang satuyang puso. Pag kita po nagsisimba, bakong pag nagsisimba, nagtuturog sa misa. Ay labanan mo ang pagtungka, di ba? Subuot sabihin kung masimba ka pagkaaga, pagbanggi, dai ka na magparapuyat. Tanganing pag mata mo, energize kang marahay. O di ba? O makusog ka, hagadon taan tabang kan, mahal na Diyos. Tanganin pag nagsisimba, dahil nagpaparatong ka. Ang iba sa tuya, garo ginigibong bedroom, ang simbahan. Di ba? Kung saan maturog. Pag mahumili ngayon so Father, boring ngayang maghumili. Ino ngayon pagkakataon magturog. Kung maturog ka sa naman, kung ang purpose mo magturog, asin, dahil ka nagfo-focus sa pagsimba, maray pa po kaya dahil ka na magsimba. Diba? Kaya dapat itaon niya to ang satuyang sadiri, lalong-lalo na sa pagsisimba ta, masupog po sa mahal na Diyos na satuyang sinasamba. Asin, sana pag nagsisimba kita, don't forget, diba, our loved ones, urog ng gayo, itong baka yaong pasinda sa purgatorio, tanganing mapalangit na sinda. Kaya enot, prayers. Ikaduwa, good works. O buot sabihon, gibo na mga marahay. Ang good works, bakong maraot. Buot sabihon, good, marahay. Diba? Marahay na mga gibo. Ano mangyaya, Father, na mga marahay na gibo? Dawa mga simpleng gibo, ordinary works. Diba?
Dai man hinahagad na extraordinary tulos, daw itong mga ordinaryo niya itong ginigibo, pero pag dinagdagan niya to nin love, pagkamuot, ay, para sa Diyos, nagiging extraordinary. O, iyan palanaan magayon, pag an ordinaryong marahay na gibo, dinagdagan nin tunay na pagkamuot, nagiging extraordinaryo. Halimbawa, mga ordinaryong ginigibo niya to, halimbawa, naglalaba ka, pinapakarahay mo ang paglalaba mo, ninhulitan namumutan mo an sa imong mga kafamilya, kapuso, diba? Pakarahayon mo ang paglaba mo. O idinudulot mo sa Diyos ang sa imong paggibunin paglalaba sa mahal na Diyos para sa mga kalag sa purgatorio. Something na po yan mga tugang. Halimbawa, aki ka, nagtatabang ka sa paglinig sa harong. O good work man po bagayan mga tugang. Idulot niya to sa Diyos tanganing kapakipakinabang para sa mga kalag sa purgatorio. O pag-ataman mo sa imong agom, pag-ataman mo sa imong mga aki, tanganing an sa imong agom, dai magparaloko, dai magpastidyo, dai magpasaway, dai magpambabae. Di ba? O, mga aki mo, magtultol sa indang pag-eskwela, pinagtatabangan mong maging maray sa pag-uugali. O, di ba? Pinagkukurihiran mo, pag maraot ang mga tinataram, dahil pinapabayaan sa paggamit kan sa indang cellphone. Minsan ang mga ibang magurang, pinapabayaan sa naan mga aki, free sindang magparagamit kan cellphone, nagpaparadalan nin mga kabastusan an sa indang mga aki. Kaya, dahil na po kita magtaka, na minsan mga hobinis pa, di ba nakakagibo na nin mga kalaswaan, nin mga bakong marahay na gibo. Kasi minsan pinapabayaan kan mga magurang. O kaya, daw sa araw kayan, tabangan man giraray na maggamit sindang marahay kan sa indang social media, kan sa indang cellphone. Tanganing itong paghihilingon ninda, araw kay Saint Carlo Acutis, mga Eucharistic miracles, mga kabanalan, pagpapamibian sa iyang inaatubang. Sana ang mga hobinis, arog man po kayan. Tanganing magtalubo lamang sa buhay nin kabanalan. So prayers, good works, dawa mga simple, extraordinaryo, basta may pagkamot, tunay na pagkamot. As in, ikatulo po, lastly, sacrifices. Mga sakripisyo, mga simpleng pagsasakripisyo niya to. Halimbawa ako, bilang sarong padi, o pinapakarahay kong marahay ang sakuyang mga gibo. O diba, alo-aldaw, nagmimisa kami, minsan nakakapira akong misa, yung mga sacrifices baga, mga tugang o pinapakarahay kong marahay, 'di ba? Tapos ginigirumdum ko ang mga namumutan ko sa buhay na naenot na yaon na sa ikadawang buhay. O 'di ba? Something na po 'yan pagsakripisyo. Nagsasakripisyo ka sa imong agom, nagsasakripisyo ka sa imong mga aki. 'Di ba? Nagsasakripisyo ka sa kapitbahay mo for his or her conversion, pagbabagunin buhay. 'Di ba? Dakulang bagay na po 'yan mga tugang, tapos idulot niya to sa Dios para sa kapengaluan kan gabos na mga kalag sa purgatorio. So sana mga tugang, ining pagsilibran niya to kan Halloween, All Saints Day, All Souls Day, o day kita malingaw, nagabos kita inaapod kan mahal na Diyos sa buhay nin kabanalan. Asin sana someday, magkahirilingan kita sa tabang kan Diyos, bako sa impyerno, kundi sa langit. Dahil pa kita nakakasiguro na mapapalangit kita, kaya magtultul, magpakamabuot. Diba? Magsunod sa mga tugon kan Diyos, tabako pong basta-basta ang paglaog sa langit. Dahil po yan nadadara sa kagustuhan mo sana o kaisipan mo sana na mapapalangit ka. Dahil po yan nadadara ka yan, ipahiling mo sa marahay na gibo, arualdaw, banal na pagkabuhay. Iyan ang kaipuhan niya to tanganing mapalangit kita. And do not forget also, most especially our loved ones na nagkagaradan na tanganing kunyaon pa sinda sa purgatorio, makahali na sinda duman, asin makaibahan na kan Diyos sa langit, sagkod paman, to see God face to face, beatific vision. Amen. Matindog po. Pamibi, nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Jesucristo, aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo,
namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tokan Diyos amang makakamhan, haliduman mabalik sa pukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalanan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan. Nagtutubod kita sa parapakinabang nin mga banal. Nagsasarig sa pagtubod na ini, magdulot kita nin mga pamibi, para sa gabos na mga gadan, urog na itong mga nangangaipong gayo kan sa tuyang tabang. An sa tuya singbag, mga tugang, kagurangnan, hinanyuga, an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan digdi sa daga, da inanggad malingaw sa simbahan na nagahalat, na makalaog sa kamurawayan na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing matauanin liwanag, asin katoninongan, ang mga kalag, kan mga daiman lamang nakamidbid ki Kristo sa buhay na ini. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga natatakot sa kagadanan, makakuanin paglaom ki Kristong nabuhay liwat, asin sa saiyang nakakalinig na kapatawadan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagmumundo sa pagkagadan kan sa indang mga mahal sa buhay, maranga mantang sinda na mimibi para sa mga kalag kan sa indang mga mahal sa buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang pagkaherak na ipinahayag sa purgatorio, magpakusog kan sa tuyang pagsarig ki Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan nin buhay, pinapaniwala niya mo sa imong pangataman ang mga kalag kan mga nagahalat na makisumaro sa mamuraway na pagkabuhay liwat kan sa imong aki, sa moyang paratubos na nabubuhay sa nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia, matukaw po.
Matindog po. Magpamibig ko mga tugang tanan sako asanin sa indong atang mako manlugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pagpakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, pagkaniguaan sa mong mga atang, tanganian sa imong mga nasasangkuban nagadan na, akuon sa kamurawayan kaybaan sa imong aki, kung si isay kami inaayon sa dakulang sakramento kanin sa iyang pagkamuot, siya naubuhay sa nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ta siya sa nanggayo ang nag-ako ning kagadanan, tanganing mayo sa muyang magadan, at ngani siya sana ang nagpakumbabang magadan, tanganing mabuhay kami gabos sa imo, sagkod paman. Kaya, kay ribakan mga koron ng mga angheles, nag-uumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabod, ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namibi kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagkuasyanin tinapay. Asin pagpasalamat binak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taynan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuanyaman nin kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taynan kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, sa napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan ini, paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami nagrumdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikamaherak kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan ay nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, asing kan sa mong Obispo si Rex Andro, asing kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang, ay nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen de Inakan Dios, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, San Juan Maria Vianney, San Jose Maria Escriva, San Juan Pablo II, asing gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asing kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sing kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan manakaligtas na tugon asing pinatuod kan Dios no nakaugalian na ngas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, o panalong ang ngaran mo, magdatong ang kahadapan mo, mangyari ang buot mo sa dagang ninsiring sa langit. Ang samo kakanong sa araw-araw, itao mo sa mula ngunyan, asin patawaron mo kami sa samo mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. O sin, hare kami pagdarahas sa sugo, kundi agahawak kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maginday talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Bantang kami naghahalat, kan maugmang paglawm asin pagdatong, kan sabong paraligtas na si Jesu Kristo. Sa asin kapangyarihan, siman ang kamurawan,
sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare pagilingan sa mo mga kasalan, kundan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, no siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ikanaw buhay sa nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatiniraohan kamo, nin katuninungan. Peace be with you. Peace with you po. Peace with you. Peace be with you. Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uy nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, namibi kami. Warasanan sa imong mga nasangkuban, nagadan na, makabalyo sa mansyon nin liwanag asing katuninungan, na para sa inda kami nagselebrar kan sakramento Pascual. Huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Responsoryo para sa mga gadan. Pagumawon, ang Diyos na sa tuyang Ama ay nagbuhay kay Jesucristo sa mga gadan. Pag umawon ang Diyos, sagkod pa man. Mga tugang tiripon kitangon yan para ipamibian sa tuyang mga tugang na idtuon na sa kapayngaluan na dayang kasagkoran. Nagadan sinda sa kaiban ni Jesucristong kagurangnan ay nagadan asin nabuhay liwat. Asin lininigan sinda kan sa inda mga kasaalan. Mamibikitan na akoon lugod sinda kan Diyos sa kaibahan kan mga santos sa langit. Litania, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Kristo maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Hulit tayaon kay Kristo ang pagkaherak asing kapanoan nin kaligtasan. Mamibikita sa matataramo na itinukdo sa to ni Jesucristo na sa tong kagurangnan. Ama niya mo, nayaon sa langit. Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hara kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Mamibi kita. Kagurangnanin pagkaherak damugaan sa mong pamibi, patawadan sa mumatugang kan sa inda mga kasaalan, buhayan mo sinda sa aldaw nin pagkabuhay liwat, hasintawan sa indaan matuninong na kapayngaluan sa bangraw kan sa imong pagkamuot. Inihinahagad me, huli ka Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na naubuhay sinagahade kay bamo sing kan Espiritu Santo, sarong Diyos, sa panahon na dayang kasagkoran. Amen. Amen. Kagurangnan, mapasayang kapayngaluan na dayang kasagkoran. Sa liwanag nin sa imong kamurawayan. Mapasaiyaan matuninong na kapayngaluan. Amen. Sa pagkaherak kan mahal na Diyos, mapasaiyang kalag an matuninong na kapayngaluan. Matukaw po para sa nagkakapirang mga anunsyo. Enot, ngunyan, an enot na Domingo nin bulan, magkakaigwa po kita nin second collection. An kantidad na sa tong itatao, tabang para sa mga pangangaipo kan seminaryo digdi sa satong arkidiocese. Ini itatao sa opisina kan ikonomo sa residensya kan arsobispo. Ikadua, sa maabot na Nobyembre 3 hasta 7, gigibuhon ang canonical annual retreat kan gabos na kapadean sa bilog na arkidiocese. Huli sa kakulangan kan mga padi, igwaning dikit na pagbabago sa schedule kan mga misa digdi sa simbahan. Puon Nobyembre 4 hasta 8, ang misa pagkaaga, alas 5 asin alas 7 sana, asin alas 5:30 sa pagkahapon. Mayo nanguna ning misa sa alas 6 ning aga. Siring man sa laog kan semanang ini, ang schedule kan ibang mga misa, arog kan mga misa sa gadan, asin iba pang sacramental services, madepende sa availability kan padi na makukua. Ikatulo, in relasyon sa pagselebrar niyato kan All Saints Day as in All Souls Day, ang misa novenaryo para sa mga kalag, ginigibo digdi sa parokya po Nobyembre 1 hasta 10 sa gabos na misa digdi sa simbahan. Makukuaan forma na pwedeng suratan kan mga pangaran kan mga mahal niyato sa buhay sa may pintuan kan simbahan, opisina kan parokya, asin sa may guard station.
Ikaapat, we would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Mr. and Mrs. Stanley D. and family, Virginia Balang, Marisa Drabinasti, Lulu Macandog, as in anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Ang nagpapasalamat ang satuyang kura paroko, Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matindog na po para sa huring bendisyon. An kagurangdan, umapas sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan entresyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señor de Peña Francia, siring man ang gabos na mga santos asin santas sa langit, bendisyonan man lugod kamo, kan Dios na makakamhan, anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva!